ហើយអនាគតទៅខ្ញុំបារម្ភដែរថាទលេសាបអាចនឹងមានផលប៉ះពាល់ធ្ងន់ធ្ងរជាពិសេសជីវភាពរបស់សហគមន៍ទលេសាបជាងម្លៀនអ្នកនៅជុំវិញបឹងទលេសាបហ្នឹងគាត់នឹងមានបញ្ហាប្រឈមដោយផ្ទាល់ផលប៉ះពាល់ដោយផ្ទាល់ពីអំរែមរួលអាកាសធាតុហ្នឹងហ្មងទីមួយខ្វះប្រភពទឹកប្រើខ្វះកសិកម្មខ្វះត្រីបាទហើយគុករៈទលេសាបគុករៈ បាទខ្ញុំបាទឈ្មោះសុកខ្លាំងជាមេឃុំកំពង់ភ្លុកស្រុកបាសាទបកងខេត្តសៀមរាបពជាពលរដ្ឋនៅនេះមានចំនួនបច្ចុប្បន្ន 1,400 ពឹងផ្អែកទៅលើមុខរបរនេសាទត្រី30%បំរើវិស័យទេសចរនៅក្នុងឃុំកំពង់ភ្លុកយើងហ្នឹងប្រាំភាគរយទៀតហើយជាបរិបទនៅទីនេះបច្ចុប្បន្នដោយសារមានការបំរែបំរួលនៃអាកាសធាតុធ្វើឲ្យមានការរីងស្ងួតហើយរបបទឹកទន្លេគឺមិនទៀងទាត់ដូចរយៈពេលប្រហែលឆ្នាំមុនទេគឺចាប់តាំងពីឆ្នាំ2015មកគឺកម្ពស់ទឹកទាបណា ហើយទឹកឡើងខុសរដូវនៅរដូវប្រាំងគោករាក់ហើយធ្វើឲ្យការបំលាស់ទីនៃត្រីផលនេសាទផងយើងមានការថយចុះឧទាហរណ៍ថាពីមុនយើងទឹកទន្លេលិចឡើងខែ 6 បាទបច្ចុប្បន្នដល់ខែ 9 ខែបានទឹកឡើងមកចូលក្នុងព្រៃដូច្នេះហើយធ្វើឲ្យត្រីដែលត្រូវការពងកូននៅក្នុងរដូវខែ 6 ហ្នឹងគាត់ពុំអាចចូលមកពងក្នុងព្រៃបានហើយគាត់ពងរាកតាម ទឹកទន្លេហ្នឹងធ្វើឲ្យត្រីផ្សេងទៀតស៊ីអស់បាទហើយត្រីដែលកើតនៅតាមតំបៀងបឹងបួការប្រែប្រួលអាកាសធាតុធ្វើឲ្យតំបៀងហ្នឹងគោកចុះវាដាច់ពូជត្រីនៅតាមតំបៀងនានាដែរពីមុនកើតនៅទឹកណាទី2ធ្វើឲ្យប៉ះពាល់ភ្លើងឆេះព្រៃបាទក្តៅខ្លាំងភ្លើងឆេះព្រៃនោះក៏វាសិតតែជាកិច្ចការមួយដែលធ្វើឲ្យប៉ះពាល់ជីវភាពរស់នៅរបស់ប្រជាពលរដ្ឋ ចំពោះបញ្ហាសម្រាប់ផ្លាស្ទិកខ្ញុំចង់ជម្រាបជូនថាដូចខ្ញុំនិយាយខាងដើមអញ្ចឹងពីមុនប្រជាពលរដ្ឋក៏បានយល់ដឹងអីទេគឺគាត់បោះចោលពីពីការប៉ុន្តែមុនបងផលចូលមកយើងបានរៀបចំកម្មវិធីដាក់ចូលទៅក្នុងកម្មវិធីវិនិយោគឃុំហើយដែលមានការចងល់មហាញពីលោកអាបាស្រុកផងយើងរៀបចំដាក់ផែនការធ្វើក្នុងមួយខែម្ដងសម្រាប់បរិស្ថាន ចុះដោយសារមើលឃើញតែយើងធ្វើអញ្ចឹងហើយបានលោកសៀសុផលហ្នឹងប្រធានអង្គការតំបន់ស្នងស្រីចូលមកជួយគ្រប់គ្រងដូចខ្ញុំជម្រាបជូនអញ្ចឹងបន្ថែមទៀត ហើយបើយើងនិយាយពីសម្រាមទាំងប្រាំងទាំងផ្សាពីមុនហើយមកដល់បច្ចុប្បន្នឃើញថាមានការថយចុះទាំងគោកទាំងទឹកហ្នឹងគេថាបើយើងគេវាតម្លៃប្រហែលជា 50% ហើយបាទថយចុះហើយប្រជាពលរដ្ឋនៅទីនេះបានយល់ដឹងប៉ុន្តែអ្វីដែលយើងពិបាកទប់ស្កាត់គឺលំហូរទឹកដែលនៅក្នុងសម្រាមមកតាមដងស្ទឹងបាទខាងលើស្ទឹងពេលមានសម្រាមគេអាចបានទុកដាក់អេស្រូបូលគេយកមកចាក់ស្ទឹងដល់ពេលទឹកហូរមកចូលមកដល់កន្លែងយើងបាទមកដល់
Kampong Phluk dương ni chi chấm nọi một đai dương bà ba ខ្ញុំ ឈ្មោះ សៀ សុផល ជា ប្រធាន អង្គការ ជា ស្ថាបនិក និង ជា ប្រធាន អង្គការ មូលនិធិ ទំពាំង សង្កសី បាទ ខ្ញុំ បច្ចុប្បន្ន រស់ នៅ ក្រុង សៀម រាប បាទ នៅ ក្នុង បរិយ ទេសចរ ខេត្ត សៀម រាប យ៉ាង ហ្នឹង បាទ បាទ ដំណោះ ស្រាយ ជា ពិសេស ពាក់ព័ន្ធ ជាមួយ ការ បំពុល ប្លាស្ទិក នេះ គឺ យើង មាន គម្រោង អាច ដោះ ស្រាយ បាន គឺ គម្រោង harvest plastic គឺ គម្រោង ប្រមូល យក សំរាម តាម ក្នុង ផ្ទះ គឺ យើង ត្រូវ តែ មាន solution ដំណោះ ស្រាយ មួយ ជាក់ លាក់ ឲ្យ ពួក គាត់ គម្រោង នឹង គឺ ខ្ញុំ នឹង គ្រោង ឡាញ đã đầm đầm ca chụp lại ca sạc là bóng nơi của bóng lúc nơi khe của mùi nâng to tới về tức lao nó nè cứ về tức lao nó cứ chúng ta cài pre hoặc cầm nứt tùm loạt bọc dưới chốn chụp ở bọc sản cho nó tập tại dương này nó mới quát thưa chỉ sẽ bay mùn tục đặt thấy tê chô cỏ rồng dương chạy cỏ rồng hay dương vật cơ chỉ dùng plastic dương vật cơ chỉ ca một phịa để bên công càng nữa ai phải mua tranh tam tét dương đặt không dùng rụng bên dùng rụng dương pin mà dương chua vô sản đám tranh từ cái loại cây này dương tập thưa dương mặt bạn cứ dương miên cùng rong phải chạm chân nắm á, tìm mỗi cứ cùng rong waterfalling festival, waterfalling festival dương thường trong khai đập bụi, đập khai vào mũi dương mình thưa à water rising festival người ta chỉ bon rơi sầm ra mà ban môn tức làm với nhá, thấy nắng ọp ó tị viện bon sầm bắt tự sao cam chia lợi thì pí nước khai về vào mũi, bật cả thốm dương nâng launch cùng rong harvest plastic program, cứ cùng rong vào mua vô plastic tam tè nào mỏng, bà bộ tập máu cầm rung bò lon bản năng cua sạch sạch rồi ngay dương cầm phong thơ chẳng ạ chấm rung nhồi bị chia bò rót nó bò lon bản năng nia nó bay khay cua sạch sạch chân quật trời tốc đạn plastic dương oi quật này nó có oi vừa bay mông chạm vào quật nó thơ chia thung sầm ràm quật tốc tập plastic hay dương chạy cả rong đôi kia hay quật bánh quật tê từ cua sạch na thơ tam ca này nằm bán hay riêng bả than cho mình test sạch dương miền cầm cang mới cho viên đầm lầy ô quật chọp chỉ cua sạch sạch anh nhà thô tranh ban sạch sạch cua sạch sạch ban quật miên quân là vót rư lạng nạ sầm bát đã bay trôi tới prolong chắp rồng vón cru sa sa là cam thi thôm này chẳng muốn nhom oi chen mà liên riêng cru sa sa mà nè ta chẳng muốn nhom oi chen bay nè cru sa sa có phong phúc miên bay phùm nhà điệp xuôi nhom chua ơn sấy móng mà bị không của phong phúc ayu mà phơi một bữa chén nằm bò nhom chỉ du chua là nơi cào cờ rôm bả than sa nơi không của phong phúc bò qua đây xa nhom sành bả than sa nhom kết tha rôm bả than sa này đây xa là bon nhom miền là bon tỉ châu hay nam muối dương tây tệ sầm ắt bả than sa chỉ riêng ra ngày bò tỉ pí đây xa là bon tỉ châu dương mưa tới sa là nhiều tỉ châu tỉnh kẹt mau chân bò cất tha u phơ cho mau nó không bông lốc cất tha là ô bò nè sau khi cất ban vô tràn tìm mũi cất ăn mơ mục tiêu cất khinh sạch phong bò bò đại sa bây giờ bây giờ cất phụ cất chạy ban chạy thong plastic sen sờ bộ cổ bông sen sờ bộ chua sen nó bên này tới mẹ rom tha sờ bài chặt bò ở phía tây châu cho mau nó không bông lốc tràn ở lấy sờ bộ phía mai mau tràn à cha bò đại sa chăm tầm mấy cái thôi bông tơ lên chạy đáy bông tái cái miên chập đồng vón cô xa na để miền bà tham xa đập bê cô xa nhóm ban là chụp chụp hạ lệnh mùi hay bê ở ban mà liền bê cả cam rồi bỏ ông ca dương bà chấm bón dương cầm bông phơi từ lửa cà chuối à phải vậy chỉ việc được lọc băng từ lấy sáp hay năng lượng cầm bò chi phía con nó bò nhẹ từ lấy sáp ពីផលប៉ះពាល់ដោយសំរាម plastic បាទយើងកំពុងធ្វើកិច្ចការហ្នឹងការអប់រំឲ្យប្រជាពលរដ្ឋចូលដឹងពីការចូលរួមថែសារអភិរក្សបឹងទន្លេសាបពីការបំពុលលើ plastic បច្ចុប្បន្នយើងធ្វើ4សហគមន៍ធំធំមានជាង20ភូមិសរុបទៅវាជាង 6,000 គ្រួសារវាជិតចូល 30,000 អ្នកសរុបទៅណា 20,000 ជាងទៅ 30,000 អ្នកដែលរស់នៅក្នុងសហគមន៍ទាំងអស់ហ្នឹងបាទThank you.
ôm miền nào rom sọc dài và u thật thầy dương mình nè tham ăn để giống chia nè chúng con món á thầy dương bàn bằng plan dương ăn cực cù u thật đập chấm từ một rồi chấm cái thứ ơi khi chúng con coi nó bị bắt bong à thôn thiên năng này thôn thiên thua một chiết nó dương cứ nè để tụ họ tới chấp ăn dương thật thử mình thay dương chia bột quá chia nè sống côm rư cò chia bò rót rư cò chia cò xuông sạp ban như thật tập luôn kia phục vụ với sự cam kết dương thái này về chuyện tập pull từ lơ à na quật bóc khuyên nhiều non cày đó bị bắt bóng miền bắt bóng như ngọc bắt đây bị bắt bóng khuyên nhiều non cày nó bị bắt bóng là bị đâm ấy bị bóng từ lê bắt bóng phục hộp thôn thiên thua một chiết á cam kết toàn thân ca để ra tìm mối cứ khơi là thả ba những ban thừa ấy chặt đầm đỏ hồn vô đầy rơi lịch tật một bên nhảy để sao còn khơi thả hoặc bạc quá bên trong này thả overfishing miên ca này sao khóc bạc cả miên bạc chùm rộng trầy cả miên hãy bạc ả cùng rộng bạc bọn cho vẹn chùm rộng thử lê xa bắt ná chẳng cần khơi miên cho làm mỗi đầm đầm chơi làng quên à, nó khơi từ ấy tì pi bánh hà plastic dương thờ thờ được chung thả kháng đám ấy ná dương thờ thờ ruông cái này cực cú sọng phiệt thử lê xa hãy bà dương bà bồ thử lê xa chẳng phê nhưng ăn cực cú sọng phiệt thử lê xa vì chưa thôi thử lê xa chưa chư lấy sạp chư về đây thằng mày à chỉ vậy chúng nó thôi từ lấy sạp để chia chấm nay bao nhiêu rồi tray mình chư và về sọ của phiệp tray của mình lo dương rồi trả hà bao nhiêu chứ thơ chẳng sọ máu cứ từ lấy sạp vẫn cứ đôi suốt đôi bẹ đôn dương đã đỏ từ hầm chân trâu đá chứ mà dương mình cất cu sọ của phiệp từ lấy sạp như thôi chỉ lấy sạp nó chư rồi dương chư dương cái nào unhealthy sọ phiệp lo